каззаб, ялгъанчы деген ат язылма бола шо адамгъа. Мен сени тюшюнгде гёргенем, атанг сагъа бек къайнашды, ва палан этди. Бир заманда да ялгъанны арты къуру. Бисмиллагь, альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Амма баъду, ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Биз айтма токъташгъанбыз, къардашлар, ялгъан деген бир сёз бар, къардашлар. Сиз де кёп эшитесиз ва ону биз кёп къоллайбыз, къардашлар. Хасокъда бизин аналарыбыз ва къызардашларыбыз. Къызардашларыбыз къоллайгъан ери бизин яшланы тарбиялайгъанда, кампет акелемен, уколгъа бараман, дарман этемен, дохтур бар, палан бар, пустан бар. Яшланы алдатагъан шо да китапларда, шоларда сёгюлген, къардашлар. Эргишилени айтсакъ, бизинки де бар шолай айтагъан ялгъанларыбыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шуну айта: «Алайкум биссидкъи, фа инна ссидкъа ягьди илал бирри, ва иннал бирра ягьди илал жанна, ва ма язалир ражулу ясдукъу ва ятагьарра ссидкъа гьатта юктаба индаллагьи сиддикъан». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Верегиз, гертимнен туругъуз. Верегиз, гертимнен туругъуз, герти тюзлей инсанны яхшылыкъгъа. Яхшылыкъ женнетге тюзлей». Инсан гертини ичинде туражакъ, шу гертини гьайын этип туражакъ, шу адамгъа Аллагь янында, шу адам гертичи адам, сиддикъ деп язылажакъ шу адамгъа. Амма ялгъан деп айтагъан сёз ямангъа элте, яман жагьаннемге элте. Инсан шу ялгъанны уьстюнде туражакъ, гиччи буса да, уллу буса да, Аллагь янында шу адамгъа каззаб, ялгъанчы деген ат язылма бола шу адамгъа. Шону учун бу сиз айтагъан яшлагъа болсун, булай аз-маз ялгъан болсун, шолар аз деп ойлашмагъыз. Яшларыгъызны да ялгъан айтмайлы уьйретигиз. Кёп дюньяда миллионлар сёз бар. Ялгъан айтмай, герти булан башгъачалайына астаракъ кюйлеме тарыкъ, къардашлар. Яшланы да ва оьзюн де инсан. Расулуллагьны гьадиси. Имам Бухари, имам Муслим токъташдыргъан, муттафакъун алейгь гьадис: «Ийякум ва занна, фа инна занна акзабул гьадис». Верегиз, адамгъа яман ойлашмакъдан сакъ болугъуз. Шу адам урлагъандыр, шу адам талагъандыр, бу адам ондан къыдырадыр. Бизде юрюлген затны айтаман мен. Бу адам онда баргъандыр, гелгендир, ондадыр. Шу затлар, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, инг ялгъанны лап гючлюсюдюр деген. Гёрме де гёрмей туруп инсангъа ёравлар. Шу затлар, къардашлар, шариатда сёгюлген ишлердендир. Расулуллагь, къардашлар, бу гьадисни имам Муслим риваят эте. Аллагьу Таала уьч адамгъа къарамажакъ. Лап да гьажатлы заманда Аллагь шолагъа, уьч тайпа адамгъа къарамажакъ къыямат гюн. Оланы кёмек де этмежек, тазалама да тазаламажакъ. Биринчиси, уллу къарт гиши, къарт къатын болсун, гебинсиз яшай буса, шо адамгъа, къардашлар, Аллагь кёмекчи болмажакъ. Ва маликун каззаб, башын тутгъан адам, юртну, районну, ожакъны болсун, башгъа тюгюл, ялгъан айта буса. Шону учун мунда бары да халкъ аталар, бары халкъ аналар, верегиз, ожагъыгъызны ялгъан булан юрютмегиз. Къатынлар, эрлени алдатмагъыз. Эрлер, къатынларыгъызны алдатмагъыз. Яшланы алдатмагъыз, хоншуну. Ва аилун мустакбир. Уьчюнчюсю де, къардашлар, бизде бу къумукъча айта, ач оьктем. Ярлы, акъчанг ёкъ, башгъа затынг ёкъ, амма шариатда сёйлеген кепде макътанасан, ёкъ затларынг да бар сёйлейсен. Аллагьу Таала биревлеге бере, Аллагьу Таала биревлеге бермей, къардаш. Бермеген сонг, онда уялма зат ёкъ, къардашлар. Я, шулайман да, ёкъ чу меники. Болса этербиз, Аллагь. Инсан, къардашлар, муна гелдик къайтып ялгъангъа, ёкъ буса да бар этип, артыкъ этип, оьктем этип, шулар бириси де Аллагьу Таала шулагъа къарамай. Сонг да гьадисни, сагьигь гьадис, имам Бухари риваят этген гьадис: «Ман тагьаллама би гьулмин лам ярагьу куллифа ан якъида байна шаиратайни ва лам яфъала». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: ким тюш гёрсе, шо гёрмеген тюшюн, гёрмеген о тюшню, бир башгъа тюшлер гёрген, гёрмеген затын гёрдюм деп шо адам ялгъан айтса, къыямат гюн шону азабы болажакъ, эки бюртюкню алып, арпа бюртюк, любой бюртюкню алып, Аллагь айтажакъ шогъар: «Байла шуланы экисин». Байлап болуп болагъан зат тюгюл о. Шо адам нече гьаракат этсе де байлап болмажакъ. Шо шону азабы болажакъ, къардашлар. Муну нечик геле? Бизин къатынларыбыз, бизин аналарыбыз, яшлары ичкини къойсун деп: «Мен тюшюмде атанг гёрген эдим сени». Гёрмеген оьзю. «Мен сени тюшюмде гёрген эдим, атанг сагъа бек къайнашды, ва палан этди». Болагъан затлар шулар барысы да. Верегиз, вере. Къатынлар, эргишилер, сакъ болугъуз. Гёрмеген тюшлени ялгъан этмек Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьадислерине гёре бек сёгюлюп геледи. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да токъташгъан гьадис, имам Бухари муну риваят эте: «Афрал фирья алаллагьи ан юрия ар-ражула айнайгьи ма лам тарая». Инг де ялгъанны лап гючлюсю, лап къаттысы Аллагьны алдында. Адам гёрмеген затны: «Мен шулай гёрген эдим, мен тюшюмде шулай затлар билген эдим», — деп айтмакъ бек уллу Аллагь янына гюнагь ишдир. Муну дагъы да эргишилерден эсе къатынгишилерники кёп бола. Бир затны гёргенбиз, бир затгъа ёрап, гёрмеген затдан сакъ болугъуз. Гёрген затынгны китапларда не айта? Яхшы зат буса, яхшы адамгъа айт, яман зат буса, яшыр къой. Тюшню гьакъындан шолай айта гьадислерде. Дагъы да Расулуллагьны ахырынчы гьадиси, имам Бухари токъташдыра бу гьадисни: «Кабурат хиянатан ан тухаддиса ахака хадисан гьува лака бигьи мусаддикъун ва анта лагьу бигьи казиб». Равагьу Абу Давуд ва Бухари. Шу бир дагъы гьадис бар. Лап да хыянатны лап эршиси, лап да яманы, гюнагьлысы, къардашлар, билип къоюгъуз, бир адам сагъа инана туруп, сагъа инана шу бир адам, шо инангъан адамгъа сен шогъар ялгъан айтмакъ, шондан дагъы гючлю хыянат, эрши зат ёкъ, къардашлар. Аталар бар, аналар бар, яшынг сагъа инана, шо инанагъанны билип шогъар ялгъан айтмакъ, нече боламса да эрши хыянатны инг яман ери шу, къардашлар. Аллагь сизин де, бизин де гертичилерден этсин, я Аллагь. Гертичилерден Аллагь бизин, иншааллагь, язажакъ къыямат гюн. Бир заманда да ялгъанны арты къуру. Бизин уллулар айтып гелген алтын сёзлерден бириси: ялгъанны арты къуру, къардашлар. Аллагь сизин де, бизин де гертичилерден этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.